Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu izin memperkenalkan diri, nama saya Talita Sade Hidayat, NIM 2128079. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana caranya melakukan pursuit live breathing atau ekspirasi secara mendalam. Kemudian secara ekspirasi mulut kita tertutup atau seperti orang bersiul. Batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada pada saluran pernapasan pasien. Adapun teknik dari batuk efektif ini adalah kita melakukan pernapasan diafragma, ditahan beberapa detik, kemudian saat berekspirasi, kemudian dihembuskan secara perlahan. Saya akan mempraktekkan pernafasan diafragma tersebut. Yang pertama, kita pegang satu tangan di dada, satu tangan lagi di perut. Kemudian kita lakukan inspirasi, menarik nafas, dan kita rasakan nafas tersebut mengisi bagian dada kita. Baiklah, kita inspirasi secara dalam. Nah, pernapasan diafragma ini dilakukan sebanyak 2 kali. Yang kedua, kita minta pasien untuk batuk secara kuat. Baiklah, di sini ada sebuah pot yang berisi cairan lisol atau cairan disinfektan yang lainnya. Tempat ini digunakan sebagai sekret pasien ketika akan melakukan batuk efektif. Baiklah, saya akan contohkan bagaimana tindakan batuk efektif tersebut. Usahakan batuknya secara kuat supaya sekret dapat dilakukan dengan baik. Apabila sudah dilakukan batuk efektif namun sekret yang dikeluarkan masih sedikit, maka kita lakukan batuk efektif yang kedua dengan cara kasih air putih hingga supaya bertujuan untuk mengencerkan sekret yang ada di dalam pernafasan, di dalam saluran pernafasan. Baiklah Bapak, karena sekret yang dikeluarkan terlalu sedikit, saya akan mengambil tindakan batuk efektif dengan cara air putih hangat agar supaya mengencerkan sekret Bapaknya. Proses ini dilakukan sebanyak 2 kali, tidak boleh terlalu sering karena menyebabkan pasien hipoksia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.